Halo guys, welcome back to Elda Channel. Sekarang aku mau collab sama Between Channel. Kita mau ke pabrik batik, bekas pabrik batik di Ciwahangan, punya teman aku. Terus saksikan, stay tune, tonton terus sampai akhir biar kalian tahu keseruannya. Salam Elda Channel. Halo guys, kita sebentar lagi mau mulai. Ini masih di kafenya dia, cafe corner di Pahlawan. Capung yang kesini. Kita rencananya tadinya mau ke pabrik bekas pabrik batik punya dia, cuma katanya udah pada dikunci pintunya. Jadi kita mau ke rumah kosong. Jadi kan dia tuh ada rumahnya gede, terus ada beberapa rumah, terus ada rumah yang satu tuh bener-bener nggak diisi banget ya, nggak dibuka-buka, nggak dinyalain lampu, bener-bener nggak dibuka banget pokoknya. Jadi kita jadinya ke sana. Berapa tahun tadi? 12 tahun. Hah? 12 tahun tadi. 12 tahun? Gak dinyalain lampu? Hah? Enggak dinyalain lampu, Pak. Kosongnya 12 tahun. Bismillah. Bismillah ya guys. Ini bener-bener no setting-setting, sumpah demi apapun. Oke. Tadinya rencananya juga aku mau live juga. Tadi lu coba jelasin enggak ada ayam merkuri. Ada ayam merkuri ya mana? Benar ada. Bawa ya ini. Tuh kuidan hiji atuh. Kan canak bawa ya. Cul, bawa headset ya Cul. Panas ini. Oke guys, kita menuju rumah kosong ini. Wah, rumputnya udah ini banget, udah tinggi-tinggi banget.
Oh. Assalamualaikum. Bisaan. Allah Akbar. Ini udah bener-bener gak keurus banget, 12 tahun. Itu, tuh, kan sini. Itu di sana. Apa? Udah bisa. Paruman. Sinyal. Jaringan anak. Dan jaringan mendadak. Ini guys, kita lagi live cuma jaringan mendadak jadi X dan benar-benar gak ada sinyal di sini. Tuh ke dalam. Gak bisa dan X. Ini bekas musola kayaknya. Oh, kamar. Kamar itu. Oh, ini rumah ya? Oh, rumah ya? Ini dapur. Pabrik itu belakang benteng rumah tadi. Bisaan ngalamun wae. Lagi masih diisi. Kiraan rumah ini kosong 12 tahun. Ini dapur. Ini katanya yang terang. Tapi dipantu kok. Ini bismillahirrahmanirrahim. Blur Allah. Apa? Kenapa? Sepertinya kita nggak bisa masuk teman-teman. Soalnya banyak ini apa? Karari. Banyak dahan. Kita nggak bisa diterusin langsung ke sana. Apa? Kenapa? Kamera ke atas biasa dulu di counter. Ordeng. Teman-teman kita udah ada yang mulai nggak enak guys, mual kakinya kayak gitu. Pabrik tapi jalannya Naik ya minut. Semua. Ini permen tuh. Enggak. Banyak permen tuh? Minut ada yang permen. minut lagi men. Lupa. Nah, tuh.
Mau duluan ke depan. Sana ke depan. Ada center? Ada. Ayo. Nah, kan itu semua. Enggak apa-apa. Tadi kamar yang nggak bisa dimasukin. Yang di belakang. Oh ini ya guys, kamar ini yang nggak bisa dimasukin. Dia baik tapi nah. Karaos. Soalnya kita mau sih, nggak serem. Astagfirullahaladzim. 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 Bismillah ya, Ben. Mau nggak hiji dua? Banyak lah. Insya. Jangan. Dalam banget. Dalam imah? Enggak, kieu tas. Oke. Oke. Naik ya teh asli. Ya guys, kita ngaprak-ngaprakan coy. Sampai L bisa. Masih emang bisa. Jangkung. Jangkung pisan sih teh digerak. Nah, itu sih tepatnya. Jang mau sih ya mau bisa enggak? Saalir, ya dudukan ieu tah. Tah sakieu. Yo, mending jalan sini. Muter. Iya pendek dah. Muter ke itu jalan. Mana dah? Iya, ayo jalan. Oh, ketang. Bukit Jangkung ka dinya mah. Nyapekeun jelema we. Nyape. Itu tetangga lain dan tuh dan. Mana? Ain, paralo naon? Itu jangkung. Kita telepi, besok itu balik deh. Guys, ini benar-benar susah banget buat masuk. Soalnya ini tinggi banget, guys. Turunnya bingung, naiknya bingung, terus apa namanya? Ini benar-benar susah banget buat naik. Halo guys, mohon maaf banget. Kita bingung tadi, tinggi banget. Naiknya bisa, cuma turunnya bingung. Terus rumputnya tinggi-tinggi banget, sumpah. Yang kita takutin sih takut ada binatang ya, kalau ada ular kayak gitu-gitu. Capek cuy. Kayaknya teman-teman kita pada mual semua guys. Gelap. Udah mual semua, jadi mereka nunggu di sini. Capek sumpah terekelan. Itu bisa naik mah bisa, turun naik sih. Jauh pisan cuy. Itu dipakai jadi mau ngajreng langsung ke balik itu aya rumah gitu, pabrik itu langsung kosong pisan, tapi rumputnya carangkung rumputnya. Aku kayak pengen tadi itu nanti bisa ngajreng mah. Udah mual guys. Bacaan. Aduh, kok jadi enak saya pegang-pegang. Oke guys, capek banget aku bolak-balik terus bolak-balik ke sana. Nah. Bolak-balik. Iya, Bu. Ini tanahnya luas banget luasnya, dan seluas itu tuh benar-benar nggak ditempatin, nggak dikontrol, ya dikontrol cuma kontrol doang. Jadi nggak benar-benar nggak ditempatin gitu loh, nggak benar-benar nggak pernah diisi dan nggak pernah dinyalain lampu. Kebayang nggak sih? Gede banget kalau siang. Insya Allah nanti siang-siang aku video ini ya besok, insya Allah kita lihat dari siangnya. Itu teman-teman kru yang lain masih pada di sana,
dengan cara sedang memikirkan bagaimana kita bisa masuk ke sana. Tapi dah hese guys, sumpah tuh bukannya kita udah mulai mual guys. Kita sudahi saja guys. Kita sudahi aja semuanya, soalnya ini udah bener-bener nggak bener banget ya semuanya guys.